naende omwanche omorigereria bw'egetaseni kia Ndizi TV, ekero ngoigene buna nogenderete kwegokia kobwatia emeroberi yonsi ye rituko ria rero. Chiaraire chinsa isato, ekero ngokwarigania ase emesa y'amayia, erio nkomanya buna narayia nakwariganeirie ase enchera ere y'oboikeranu. Genderera gotobwatia ase ensemo ere ya Facebook, Ndizi TV News Digital, ase ensemo ya YouTube tonyore goetera Ndizi TV News, omotandao Twitter nabo gotwitwetera at Ndizi TV News boigo ase website yaito Nigo oratonyore goetera www.ndizitv.or.ke erio togenderere gosanga amange. Erieta riane Evelyn Osero, kaba nainche goika omoerio. Ngokwarigani toyachake korwa ase ekaunti ya Kisii agwo ase omogavana bw'ekaunti eye Paul Simbarati rituko ria rero abakagosanga nabana baria batabwati obomenyo gose street children, street children ase ensemo ya Gusii Stadium ime obochie obosongo buna enchera eyemo yokoorokia obwanchani naboigo ogosanga chingaki echi iga chiomoyega bw'esuguku Gokwana chingaki echio Arati nigo abagakoria chiirao chi'amagenderero gati yabo okoenekia buna abana abwo babeire bakoinyorwa, naboigo korendwa ase enchera egwenerete. Omoriki oito Josephat Amisi noroboti orwe ase oboime. Nase egetii kia Gusii Stadium. Chingaki omogavana bw'ecounty ya Kisii Paul Simbarati anyara koba gagochengera rituko ri'esuguku amo ne chiamate chiria chigoetanana obogatigati bw'omochie obosongo, boigo chitabwati obomenyo, aase anyare koba akobaenekeria, ing'a eserekari yaye nechikoenekia buna banyare koba bakonyora oborendi boisaine. Street families nikiwa mbunge wa Dagoretti nilitumana mbuzi na unga mkapika kule kwa mlikuwa alafu mkatumiwa askari wa county wakawapiga. Nasema sasa hamtapigwa tena. Omogabana Simbarati nigo atebirie serikali yaye nigo yabekire emeroberio ao ao erio koenekia buna yanyare koba gegokonya chiamate echio gati yabo kobeka chimilioni 20 Echirachi koba chikoeneke ng'a obomenyo bwanyare koba okoagachwa erio gokonya chiamate echio. Kuna wale watu wanataka warudi nyumbani, kuna wale ambao wanataka wapate ujuzi hata kama ni ujuzi wa kujenga nyumba, wa kutengeneza meza, kutengeneza sufuria. Kwa hivyo serikali yangu na nimeweka nataka niweke niseme kwamba nimeweka milioni 20 kando ya kutengeneza rehab center ambapo watu watapewa chakula, watawezeshwa, kwa sababu ukiwa street family utazeeka siku moja. Ukizeeka unakwenda wapi? Kwa sababu huwezi hata umeomba. Igoro y'ogochengera rituko ri'esuguku amo nabamenyi b'ekaunti ya Kisii, Omogavana Simbarati nigo atebire, Etimu yaye yanyarete koba ekoenekia ng'a yaetananire ime y'ekaunti ya Kisii na koenana obokonyi gose chinka chiria konyora chitaranyora kende baranyare koba bagochengera rituko buna ria rero ri'esuguku. Timu yangu imezunguka katika ward 45 na imenipa ama imepeana kama mliona juzi, imezunguka. Wale walikuwa wanabahatika kwa njia moja nyingine, walikuwa wanapata unga, wanapata sukari, ndiposa pia wao washerekee katika sikukuu. Kwa hivyo grupu yangu ilizunguka katika kaunti nzima, na nashukuru ile timu ambayo ilinisaidia. Igoro y'eubi eyio egotoka ensemo ya Nyambera ime y'ekaunti ya Kisii, omogavana Simbarati nigo atabire eserekari yaye yanyare koba gekoenekia ng'a yatindekire egoto eyio, naende nechi koenekia ing'a yanyare koba egosimeka emete eyio erache koba egokonya abanto nekeiriri ane ne chingaki barosire ekero bare obogatigati bw'omochie obosongo. Tumeamua kutoa ule uchafu pale na kuzika kawaida katika kisheria. Uchafu ile huwezi tolewa moja kwa moja, umekuwa compacted, uwekwe mchanga, na baada ya kuwekwa mchanga tutapanda miti, sio maua ya kuliwa. Niliona wengine wakisema kutakuwa na sumu. Hakuna sumu. Wakati ilikuwa iko open, kulikuwa na hatari kubwa. Nataka niseme kwamba tutapanda miti, miti ambayo ni mikubwa. Ukiwa umerandaranda na umechoka, unaenda unalala chini kabla ya sisi kutoa wewe kama wewe. Koripotera egetaseni kia Ndizi TV korwa egetii kia Gusii Stadium, egegotoka ime ekaunti ya Kisii, Riterane Josephat Hamisi. Mbuya mono omoriki oito Josephat Amisi ase oroboti oru roikeranu. Omorai bw'ense Doctor William Samoei Ruto nigo agenderete koenekeria Abakenya buna nigo agochia koenekia rigori ri'ebinto riabeire rigokea naboigo gokinia uchumi y'ense ya Kenya. Asande natebirie buna nigo ekerenga kiaye nokobwatania Abakenya. Aya nigo ayakwana chingaki abwatana n'Abakenya bande ase omosangererekano bw'amasabo y'esuguku ase ensemo ya Sports Club ime y'omochie o Eldoret. ya kwamba nitajenga katika hiyo msingi ambayo mliweka kama Wakenya, kwamba Kenya itaungana na jamii zote za Kenya zitaungana na tutafanya maendeleo yetu bila ya kujali sehemu, nani alipiga kura wapi, nani ni wa jamii gani. Sote tutaunganika na tutafanya hivyo kwa njia ya amani. Pesa ya Kenya tulikuwa tunakusanya ushuru, tunalipa asilimia 65 kwa madeni. Tulikuwa tumejenga uchumi wa madeni, na ndio nimesema hiyo msingi wa madeni lazima tuibadilishe. Badala ya kuwa na msingi wa uchumi wa madeni, tuwe na msingi wa uchumi wetu ambao umesimamia ushuru ambayo sisi tunakusanya kama Wakenya. We are going to have a new and different approach to making sure that we have enough food in Kenya and we bring down the cost of living by bringing down the cost of food. Sote tuungane kama Wakenya, tupange mambo yetu ya maendeleo pamoja. Mimi na hawa tuliochaguliwa na wao tunang'ang'ana na hii ya serikali. Mimi nafurahi pia wale ndugu zetu wa upinzani wanang'ang'ana pia na ile ya upinzani. Tuko na upinzani ambaye inafanya kazi ya wananchi, kujaribu pia kusema ile maneno haijafanyika, kujaribu kusema ile maneno wangetarajia. Na mimi nataka niwahakikishie hawa ndugu zetu wa upinzani, tuko tayari kabisa, mufanye yenu, sisi tufanye yetu, ndio Kenya iweze kwenda mbele. Omorai bw'ekiama kia ODM Raila Amolo Odinga nigo amochire serikali ya Kenya Kwanza ase keria agoteba buna nogotumeka bobe chikanisa ase okogendereria siasa chiokobuna richiko naboigo kobaunereria Abakenya. Raila oyio yakwana aya chingaki chiomosangererekano bw'amasabo y'esuguku ase ensemo ya Bondo ime y'ecounty ya Siaya nigo mono aboria abarai b'echikanisa koba abainso tibabaisa gotumekwa n'eserekari. Rero nigo arenge nabarai ao ao gati yabo omogavana bw'ecounty ya ya Siaya James Orengo. Church will not be used as a political platform. We never go to the churches to go and play politics. But here you have today the top leadership in the country. Every Sunday they're in this church, the other church, shouting at us, oh, the government has done this, the government is doing this. Government programs should be given in government offices or political platforms, not in the churches. What happened on the 15th of August in our view was shameful. When you saw the church standing in front of cameras and trying to sanitize a very flawed process. The mechanism of subsidies was introduced in many areas in our economy, including fuel subsidies. Now, the government in Nairobi must now live to this reality that 100 days are over. This journey is not going to be easy. If you're populist, the Hustler Fund is a populist agenda. It's not supposed to give people meaningful ways of trying to make lives bearable. Omonogeri bw'ebunge enene Moses Wetangula nigo akwaneire emechando eyio Abakenya bagwetera ase keria atebire buna eserekari ya Kenya Kwanza nebwate richibu erio rirachie kwororobia obogima bw'Omokenya are nase ogokeyia rigori ri'ebinto naboigo koenekia buna abaremi banyorire obwoyo erio gokinia rigesa ime y'ense ya Kenya. Nigo ayakwana ase ekanisa ya St Kizito Mkweya ime y'Ekaunti ya Bungoma Chingaki asangana ababwatani ase omoyega bw'amasabo y'esuguku. Hii siku ni ya muhimu kwa sababu nchi yetu ni nchi ya kumcha Mungu. We are a country founded on Christian tenets, on Christian love, on Christian belief in minding others. Tunakuwa hapa tukiombea nchi yetu. Serikali mpya imeingia kwa miezi tatu iliyopita, na imeingia nchi ikiwa na changamoto kubwa: ukosefu wa ajira, pesa imepunguka kwa nchi, ukulima imekuwa na gharama ya juu na mambo mengi ambayo wananchi tunajua, lakini kwa maombi kwa Mwenyezi Mungu, serikali mpya itapambana na hizi changamoto zote kuhakikisha vile rais amesema, msimu ujao mbolea itateremshwa kutoka shilingi 6,000 mpaka ikue chini ya 3,000 ili mkulima apate afueni. Mbegu za kupanda zitakuwa zinapatikana kwa bei nafuu, na hapa Bungoma na Western kwa jumla, viwanda vyetu vya Mumias na kiwanda cha Nzoia, serikali itaangalia vilivyo. Abarai be chikanisa bakoragwa n'omobishop omonene ime ekaunti ya Nairobi Bishop Philip Anyolo oyio boigo bagakora omoyega bw'amasabo ase ekanisa ya Holy Church ime omochie o Nairobi nigo baganirie omorembe na obwamato obuya koenekiwa egati y'Abakenya. Gokwana chingaki echio Bishop Anyolo nigo boigo agania Abakenya baria babwate gose baria babwate gosangana baria batabwati anene ase chinsemo chiria chigenderete koenekia omochando bw'enchara. Christmas is a moment of peace, it's a moment of reconciliation in families, it's a moment of all of us Kenyans reconciling and speaking one common message, the good news of our Lord Jesus Christ, the news of peace. Fellow Kenyans are suffering in the peripheries, for example, Marsabit, Lodwar, and all other semi-arid areas, because even the little we have, we can give, can share with those ones who don't have. And even those ones who don't have can share their presence as Kenyans, their patriotism with us all. Kumbuka raha yetu, furaha yetu ni Kenya iliyo na amani na haki, na haki hii haiwezekani kama wewe na mimi sitaazimia kutenda linalohitajika kisheria na kiuhusiano mwema katika nchi yetu. Omowaziri bw'amache Alice Wahome nigo achakire omorobere bw'ogosimeka emete ase ekaunti ya Murang'a buna enchera eyemo y'okorenda amazingira nabo igo gokeania emechando eyio ekoretwa kobwatikana na ogochenchia kwerire. Wahome boigo nigo aborire chiserekari chia chikaunti kobwaterana koenekia buna ngokunya bare ebisima bia amache ase obonge erio gokeania omochando bw'okobura kwa amache oyo ogenderete koenekiwa ase chinsemo ao ao. Boigo nigo abagakoenekia buna obosimeki bwa emete mbochie gokonya mono anene ase okorwa amabaga y'emeremo gochia ase abasae. We have not had enough rainfall. And for the people who have just been, this place is called Ndakaini Dam. And I'm sure the photographers will take the photos of how Ndakaini Dam has, water has depleted for the last 3 years. And therefore, since the people of Gatanga, since the people of Kenya, since the people of Nairobi depend on Ndakaini Dam, it's the responsibility of all of us to join hands and grow and plant as many trees as possible. Plant and not grow the tree. So wherever you plant, make sure you put in place systems sufficient to ensure that that tree, being your responsibility to make sure that the tree grows. The supporting arm of that government will use and recruit, will recruit 100,000 youth who we are calling Green Army. So we want to tell the youth that there is a opportunity to create employment, to be part of the employment as we do a very noble duty of restoration of the ecosystem. I'm saying 100,000 for a beginning youth will be recruited into Green Army by the national government through the Ministry of Environment. Abarai korwa ase ekaunti ya Murang'a nigo baenekirie okoirana magega kw'oboremi ase ekemeri gi'ekawa, gento kiabaireire barabwo gose serekari y'ekaunti eyio kobwaterana n'ebenki enene ya World Bank erio gochakia omoroberio bw'ogokinia naboigo kobokia oboremi bw'ekawa eyio. Omoroberio oyio nigo orache koira chiringi chimilioni emerongo etano na etato ase abarai abwo babere bakoenekia buna nigo bagochia gosiira chifactori chionsi chi'ekawa Koenekia buna ekawa egosiegwa nigo ere engiya naboigo ey'ekerengo kia igoro. Tunaangazia mambo ya production ya kahawa. Tunajua production saa hii on average iko chini sana, chini ya kilo mbili per tree, but then we want to move hiyo kahawa itoke kilo mbili ielekee kilo tano hadi kumi. So our target is to reach 10 kilos per, per tree kwa kahawa. Na upande wa efficiency ya factory pia tunafanya modernization ili tuweze kuwanunulia ecopalpas ambazo zinatumia maji chache na pia haivunjavunji zile beans za kahawa. So then that means quality ya kahawa itaenda juu, ndio wakulima waweze kuweka pesa mfukoni. Na miradi ya kahawa ya value addition tunasaidia uh, factories kuanza kuprocess kahawa yao ndio waanze kuuza kahawa yenye imekuwa value added. Kwa hivyo tumeanza packaging kama tumeanza na, na Kahuhia na sasa tume, eh, last week tumekuwa Iego. Chiamate wetani chimi isano na isato korwa ase ewodi ya Mua yotoka ase ebunge ya Machakos town ime ekaunti ya Machakos nigo chianyora obokonyi bw'endagera buna enchera eyemo yogochengera omoyega bw'esuguku. Omoseneta bw'ekaunti ya Machakos Agnes Kavindu oyio bagakora omoyega oyio oyokorekana ase ekanisa ya Kemutheke AIC nigo aboria Abasamaria abaya kogenderera gwesokia na gokonya baria batabwati amo nenchera eyemo y'okoorokia obwamate bore obuya naboigo obwanchani. Yaani gagocha chingaki ebiombe ao ao naboigo abarai bagendererete gwesokia na gokonyana gose na korua obokonyi bw'endagera naboigo ebinto ao ao gochia ase baria batari kwenyara ase chinsemo ao ao. Na tunashukuru Mungu sana sana kwa ajili ya hao watu ambao wanajitolea kwa kusaidia watu wetu, kwa sababu kuna njaa mbaya sana. Ninajua serikali haiwezi kufika kila mahali, lakini ninaita wito kwa serikali kuu na pia kwa serikali ya kaunti tukaweze kulisha watu wetu. Kuna eneo nyingi sana ambazo nimesikia ambao, ambao hakujanyesha. Hapa leo ni kama tumepata watu zaidi ya watu 800 na tumewapatia chakula wote, mahindi na maharagwe na unga tumewapatia, na pia nikitoka hapa tunaelekea uh, Kivaa huko Kaewa, pia tukakutane na PWDs wa Kaewa, uh, Kivaa na Kithioko, nao tuwapatie chakula. Tunaita wito kwa ajili ya wale watu ambao Mungu amebariki wakaweze kutoa mali zao, wakatoe chakula, wakatoe fedha ili tukaweze kulisha watu wetu wasiangaike na njaa. Mbuya mono omwanchi omorigereria ase ogochora koba nainche goika omoerio, baria bonsi twaba tokobwaterana koenekia amang'ana agoikera ase enchera ere enkeranu na barabwo nigo nkobakera ng'a mbuya mono. Ekero bono nkwegena buna gwakorire rituko riao buya ase ogochengera omoyega oyo bw'esuguku, nyore nerituko riaganyereire kegima, korende riaikire naende riaerire. Korende emeyega negendererete ekero bono togochia kwarigani omwaka omoyia bwe chilifu ibere na merongo ebere na etato, ekero bono tokonya togendererete koborigwa koenekia buna ngosanga tore nabaminto, nanene koba maiso twerende tomaete obogima bore motwe mbotoganyete. Na ase abaibori, Inyora abana nkoigora bare chisukuru omwaka ogocha, igo bono ekero togokora ebudget yaito yogochengera emeyega eye iga toinyore buna amange natoganyetie natoganetie ase amatuko are bosio. Mbuya mono ase ogochora korigereria Ndizi TV nabwo obwansu bw'omogusii ngokoinyoria buna nabo okogenderera gotonyora ase ensemo ere ya Facebook Ndizi TV News Digital ase ensemo ya YouTube tonyare goetera Ndizi TV News naende omwanchi omorigereri tibweba go subscribe Boigo ase omotandao Twitter nabo ogotwitwetera at Ndizi. Ndizi TV News boigo ase website yaito tonyore goetera www.ndizitv.or.ke erio togenderere gokomanyia amange ngokoganeria oborigereria bore obuya ase emeroberi yonsi ya Ndizi TV Naboigo obotuko bore obotoereru goika rituko ria ankio, ekero bono omonkuru aratwanchire tochake eiki ase obwororo. Nigo gwakabeire nainche Evelyn Osero, nigo togakobwaterana nere Abigail Nyanchama, oyio neki buna chibicha na eriogi chiagoikeire ase enchera ya bene. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii.